daw. Ihahatod sa inyo kan 97.5 Bangon OK FM. Bangon Barreta alas 7. Bangon Barreta alas 7. Diyos maray na aga sa Indugabos mga tugang inian Bangon Barreta alas 7 aldaw ni Nuebes petsa 29 kan Abril 2021. Ako si Bert de los Martires asin uya enot ang mga headlines satud sa karambot kan Rice Coffee 14-in-1 + 1. Bako ng mandatory ang paggamitin e-card sa naga asin iyan ikinaugmakan City Hall ninulitang katuyan sa naman kang e-card iyon na magpili kung masurat umapailing na lang ng ID sa gwardya. Mga taga-barangay sa Siyudad ni Naga nagpunang magrilibot para man haranapon ang tuturdukon kan bakuna na mga gurang asin mga kinapobrehan. Paluay-luay na piga-piap ni Presidente Duterte ang China alagad inipigta taga-sapok kan sabihin niyang amigo niya ang China alagad pumurupundo taday niya papaliw ng mga militar niya sa West Philippine Sea sa good na ini makibakbakan. Presidente Joe Biden pinagrumduman ang pakikiamigo kan Amerika sa Pilipinas kaya pinagnaranan niya sa rong PhilAm na maging Undersecretary kan US Air Force. Magpun kasubagong matanga, pinagpangalad na kang Pilipinas na mag-arabot sa nasyon ang mga biyahero na hali duman sa nasyon kan India. Maugmang bareta sa mga empleyado kan korte kan gobyerno. Ang korte o Supreme Court matauning kwarta sa mga judges o bagaman empleyado kan korte na tatamaan ng COVID-19. Defense Department ng Pilipinas suyado sa payag kan China na ang na pinagdidiktahan ang Pilipinas na mag-arali ang mga barko duman sa West Philippine Sea. Sa lado international, pirang kataray na nasyon kanidya sa South Asia ang nakakailing naman ng paglangkaw ng kaso ng coronavirus. Nagsakat naman sa 200,000 ang binarawin ng buhay ngunya ng mga aldaw duman sa nasyon kan India. Nagkanapnas ang gatos na nasyon ang COVID variants na iyong kinakatakutan duman sa India. Apollo 11 astronaut Michael Collin nagadan sa edad na 90 years old. Yan ang mga headlines hatod sa kanabot kan Rice Coffee 14-in-1 + 1. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee 14-in-1 + 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Barreta alas 7. Ngunyan sa detalyes kan mga
Bareta sa lado lokal, nakatalaan ng magturlo kaning bakuna sa mga barangay sa siyudad ng Naga. Ninulita nag-arabutan naman digdi ang mga bakuna arog kang Sinovac sirman AstraZeneca. Malat ngunya ng mga aldaw, pinag-ordira na ang mga tawan kan barangay na magrelibot na asinman ipaandam na ang at least 20 katao sa kada barangay na tutulukan ng bakuna. Ini ang mga senior citizens na mga pobre na nag-fill up na ng questionnaire na sila nagpapabor. Alagad duman sa mga di nagpapabor na tulukan, sila pinapalis na muna saka nabibinsiron na magpatulok nin bakuna. Kung kaya nangapunan ng situl duman sa mga kritiko na nagpaparasigato kung na rin ang barakuna na pumurundo na kang kariribok. Tayaon na ang ineksyon, naglilibot-libot na, sintuturdo ko na kamo. Ang problema sa primerong mga aldaw na pag-verify kan mga barangay, igong nagtatago-tago, tagarong buong gayong magpabakuna, ninulima sa inapod na blood clotting o mga side effect. Na yan nga ni pinapaimuti ka naman kang World Health Organization na ang mga side effect kang ibang bakuna, iyan sara dito na maray kung ikukumpara sa benefits na makukuha araw kang pagkakalibri sa kagadanan sa COVID-19 oras na sinda mabakunahan. Kung kaya ngunya ng mga aldaw asin sa masunod na semana, mahiling na sa mga barangay na may mga gurang ng pigtuturdok ni na bakuna sa siyudad na Ninaga. Mientras tanto, nagngingirit-ngirit si Mayor Nelson Ligacion tagumina na sila sa korte. Ang desisyon subot na ibasura ang e-card, bako man talagang pagbasura, kundi pinagsasabi sa naman na bako ng mandatory na iyon talaga ang kasuguan kang ordinansa kan City Hall. Kang gibon subot ang ordinansa na magkaigwan ng e-card, iyan para voluntary na kung habong magpara-fill up ng halawig o mapagal magparasurat-surat, magpailing na lang kan e-card na madaling maglaog sa sarong establishmento. Alagad pinagkwestiyon kan mga opponents na mga abogado, ninulit na kakagduman ang birth date asin iba pang mga data na sarusubot pag-atake sa privacy kan mga tao. Alagad sinabi kan City Hall na sa desisyon kan korte, lalong napakaraylugod ang e-card tayo ni magagamit, tas sinasabi naman na voluntary, pwedeng gamiton, pwedeng dahi, depende na lang niya sa lalaugan na establishmento sa Naga. Barata Lokal, nasa linya si Carlo Baldosa. Karong parabanog ning agom sa banuan kan Goa Camarines Sur ang pinagprosesan nga mga otoridad. Kining man kinunkon sa karsel. Ini pinagdakop kan sudmang alauna ning pagkahapon duman sa Sitio Batanes sa barangay Sibagwan Tangay Camarines Sur kan na pinagtromper sa kan Tangay Goa Municipal Police Station. Ang akusado iyo ang pangaran si Pedro Borromeo Jr. Ibermejo, 31 anyos, kang Sitio Subdivision, barangay Pinaglabanan, Goa Camarines Sur kung sain sa barangay Sibagwan ni nagtago-tago ning halawig na panahon. Ini may kinakampang na kasong paglapas sa RA 9262 bisaro sa pod na violence against women and children na pinagpaluwas sa Supermaduman ni Honorable Judge Maria Angela Acompañado Arroyo kan RTC Branch Supe San Jose Camarines Sur 36,000 pesos ang rekomendadong piyansa kan korte. Nagdala informasyon sa radio lokal para sa FM. Ini si Carlo Baldosa, gusto ko okay ka. 12 minutos makagyang alas 7 nin pagkaaga ang oras atud sa kanamot kang Cabral Bicolandia Supermart atud man kang DMSQ sirmang original na Master Square. Pirang kataray na nasyon sa India sa South Asia ang nahihilingan naman daning paglangkaw ning kaso ning coronavirus disease ninhuli kani para magpautob naman ang mga inining border closure asin man travel ban. Kay banan kasabay kani ang namamatian na bagong pagpurbar kan India ninulima sa ikaduang wave kang nakakagana na virus sa India. Sa laog na kaya kang tulong aldaw, nagpapakul na sa haros sarong milyon ang bagong coronavirus cases duman sa India. Mantang ang death toll o nagkagardan man, naglalampas naman sa 3,000 ang kada aldaw. Ninuli kayo naghihingalo ng unyan ang healthcare system sa nasabi ng nasyon. Paranuan na ang kadaklan ng mga ospital, kukuruno-kuno na. Ang kada kama, dua ang magkataid, sa irarom kani, saro pa. May mga pasyente man daang sa sendang harong na sana, sa laog kan ambulansya, binabawian nin buhay. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, Duterte, habo na makipaggera sa rinman na nasyon lalo na sa China. Inasayang sinabi ka na Swanggi, asin sinabi niyang de pwedeng makipaggera ang Pilipinas sa China, tan China amigo kang Pilipinas.
Pinagrurumdum kang Pilipinas ang pagtabang kan China or kang pagpapadaraning Saidumak nga sa gabos na nasyon ang China ang pinakaprimerong nagpapadaraning libre sa Pilipinas kung kaya ini amigong propyo kang Pilipinas. Alagad maski nga din da amigo pinagrumdumang giraray ni Presidente Duterte na daing niya isusugal ang soberenya kang Pilipinas. Kung ini ang nakataya, gagamiton man ni Presidente Duterte ang gabos para mapurtiran ang soberenya. Aro galimbawa kan di siya matugot na alawon kan mga Chino ang mga soldados kan Pilipinas na yaw sa West Philippine Sea. Tang gusto kan na China mag-arali na mga Coast Guard ang mga barko kan Pilipinas sa West Philippine Sea ta inaako na ngunyang kan China na sa diri ninda ang pirang isla sa West Philippine Sea. Iyan subutan de pwedeng itugot ni Presidente Duterte na sinasabing garong ang reaksyon da kang Chinese Embassy iyon na matapos silang hapiapo ni Presidente Duterte may palagatak sa payo na garumagang ang aki na matapos hapiapon lina tublato manghiraray. Yan ang paninindugan ni Presidente Duterte na dahil pwedeng sabiyon na takot at tinitiran niya naman ang China alagad inot mo ng pinagapiap bago niya pinaglastaran. Barata lokal, nasa linya si Hila de la Cruz. Darada ko lang kantidad ning shabu ang nakumpiskar kan mga autoridad, partikular na ang Philippine Drug Enforcement Agency kana magkaigwa pag mag-implementar o survey ang search warrant sa duwang suspect sa Barangay Lerma kan Ciudad Naga mga barang alas 3 ng paghapon kasudma ang mga suspect na ang subject kan nasambit ng search warrant pinagbistong sina Brian Trasmer 30 anyos kan Barangay Lerma Naga City saka si Susana Bacod 30 anyos kan parehong lugar alagad nadamay ang 5 pang mga persona na pinagbistong sina Marcelino Nodado 42 anyos kan Barangay Lerma, Napoleon Bongat Mayanaw Cantigaon Camarinesor, Bobby Imperial 54 anos kan Lerma, Mark Omnis 19 kan Barangay Lerma, sa Carlito Magnati 64 anyos kan Barangay Triangulo kan Ciudad Naga. Ang grupo kan Philippine Drug Enforcement Agency niyaon man ang suporta kan ibang mga miyembro kan PNP ang pinagsilbi ang search warrant sa duwang suspetsado na kung sa pagrekesa sa harong na kumpiskar ang siyam na pidasong heat shield transparent plastic sachet saka iba pang mga drug paraphernalia na nagkakalaga ng 102,000 pesos ang sinambit ng kantidad kang shabu. Ang 7, ang yaon mo niya nakadetine sa kustodiya kan Philippine Drug Enforcement Agency. Nakatalaan silang sa angatan ng kaso sa pagbalgar kan Republic Act 9165 o ining inapon na Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Dagdag impormasyon para sa 97.5 Bangon OK FM, ini Mansell de la Cruz, gusto ko okay ka. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Lahat ng hanap mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal dito sa bodega. Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abelian Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Chengson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City. With telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo.
sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Gusto ko, okay ka. Bangon Barreta alas 7. Padago sa Bangon Barreta alas 7, oras ngunyan 21 minutos, makagyang alas 7 na pagkaaga. Pinagkonsiderar pala ang dayupot na pagkainamiguan kang Pilipinas, Sirman kan Amerika, sa pagnumbra ni US President Joe Biden kay PhilAm sa sarong PhilAm bilang Undersecretary kan US Air Force. Ang pinaganumbra na Pinay na may dugong kano iyo si Gina Ortiz Jones, na ang sayang ina iyo si Victorina Ortiz na dating public school teacher duman sa Pangasinan, alagad nag-migrate sa Amerika. Pag-migrate sa Amerika, nagkaigwaman inining agum na inaki niya si Gina sa kansarupang babae. Alagad de manakasaruan si Amerikano o ama kani, kung kaya naglalapigot si Victorina magtrabaho sa Amerika, may pakakan lang, may paeskwela lang, mapaeskwela lang sinda ang mga kanyang duwang babae na kaibana na si Gina. Nagdakula si Ginang madunong asin matibay, magpalupad nin eroplano, malatay ni nakipaglaban pa duman sa Iraq na sinasabing babaeng piloto ang sigang paikot-ikot ning jet plane ka nakikipaglaban duman sa Iraq. Ninuli kani pinagangaan siya ng mga Amerikano, asin kang magpaliwanag nga ni si Gina Ortiz, sinabi niya dara niya ang dugong Pilipino na maisog sa gera. Pinagpaliwanag pa kanina kang World War II ang mga Pilipinong gerilya, pinagbiliban mang kang mga Amerikano sa pagkikipaglaban, maski nga ni mga pobre lang alaga din nag-atras. Matatandaan kang World War II ang Pilipinas iyo andelan ang mga gerilyang Pilipino, kung kay day narugado ang Australia at ang mga punde na nakaabot duman sa Australia, di na nakabuinong makibagira ta sila linatublatob ka mga Pilipino pag-abot pa lang sa Pilipinas. Ninulimang kani ang Filipino community duman sa Amerika intero nagurugma tang saro sa pinakalangkaw na pwesto kan US Air Force kapot ngunya nin sarong Pinay. Bareta lokal na sa linya si Ernie Marfil. Urmahon ang 50 persona na San Fernando inulita pagpulinin na naranaan ang pulong pasubukon na beer tao kan LGU San Fernando tapos kan agriculture kaso ba sa Kopikot Kapanuan in San Fernando ugma sinambitan ng pulo tapi kan ng pulong sibo na sinapiribit papuli may feeds pa suportado ning feeds ang sibo kaya na sila makal kanon kay nilita kompleto na ante nabitang inding project piglansar ang Department of Agriculture sa Municipal Agricultural Officer Alan Salvador sagod ni Municipal Mayor Permit Mabulo, igun ki Mabulo, taman-taman na sa mga taga San Fernando na sa nagkapirang mga bulan, pagtitriti ka po ng panira, tapos nagsusugok nga at nambit ng kabir na manok, naturod ako lang pati ang sugok, o sinatay ko ng pritusun. Kung medyo may darako na, pili ng buloon, saan kabirdaan, nagdatakulan sa 50 kilos ang timbang, pastantin ng maray kung gigipuon man sa ng panira kan pamilya, or medyo kan bagay na kung paki Mayor Fermin Mabulo, makondukta pa sinda kan sinabit aning project, mapalis pa sa nada sa munisipyo ang sinabit ng mga recipient kung gusto makaporbitar ka na panaong libreng manok at ang ani na ang mga taga San Fernando mataparan asin man na makaigwaning simpleng negosyo, simpleng padakulaon sa natad sana, dahil gayong gastos taan na kabir, dahil man na nagtutuka na yung feeds kan dakula na, imbis mga duot-duot, mga sapan-sapan at mga surusag mau ayos na sa sinabit ng kabir na pangnatan sa naan dating. Yan ang report ako si Ernie Marfil. Gusto ko, Eka.
Sa iba pang bareta sa Lado Nasyonal, maugmang bareta sa mga empleyado kan korte kan gobyerno, ang Supreme Court nagdesisyon na tawanan kamo ning karagdagan na benepisyo in kondisyon kang COVID-19. Ang mga judges, gabos na empleyado abot sa janitor, tatawanan kamo ning kwarta kang Korte Suprema kung kamo tatamaan ning COVID-19. Kaya nangapunan ang Korte Suprema sa arinman na empleyado kan gobyerno magpungunyan na kung kamo kabali na sa tinamaan ng COVID-19, mag-report lang ta kamo papagugumon. Ang judge tatawanan ng 30,000, ang mga empleyado 15,000 ang itatao kang Korte Suprema. Defense Department suyadong maray sa pagikan China na magharali ang mga barko kan Pilipinas sa West Philippine Sea, tan West Philippine Sea sa diri kan China. Ini ang sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesman Wang Wenbin na ang mga barkudakan na China magharali dumantanganing day magkakagulo. Sinabi man kang Department of National Defense na day sinamapadikta sa sugukan China. Inulit iyan sa International Arbitral Court. Sinasabing sa diri iyang kang Pilipinas asin day dapat ipagpiritan ang kagustuhan kan China na 9 dash line ang pinagbabasaran kaya sa diri ni dampirang isla duman sa West Philippine Sea. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Santon Plus. Ako si Carmi Pagayunan. Namamanhid yung mata ko, yung balikat ko. Sinabi ng kaibigan ko, try mo yung Santon Plus. Naging magaan na yung pakiramdam ko sa katawan ko. Hindi ko na masyado nararamdaman yung pangangalay. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Eli. Sinubukan ko uminom ng Santon Plus kasi masakit yung dalawa kong paa. Nagpapasalamat ko sa Santon Plus kasi malaki yung tulong sa ramdaman ko na arthritis at yung rayuma. Hindi na sumasakit. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Luis and Alex for Rexona. Iwas pa rin sa dikit-dikit. Lalo na kilikili mo malagkit. No pwede. Ligo lang, kulang. Chamba, chamba. No the chamba, chamba. For 10 times more protection from asking pawis than regular soap. Use Rexona every day. Lifebuoy. Catherine here. Paalala lang to always wash your hands with Lifebuoy. Pagkatapos kumain, pagka-receive ng package, after work, wash hands with Lifebuoy antibacterial soap. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Barreta alas 7. 27 minutos makagang alas 7 ng pag-aaga. Balik sa Bangon Barreta alas 7 sa Bangon OK FM. Barreta sa Lado International, magastos ang Australia ng $580 million para sa mga military upgrades kini. Sinabi ni Prime Minister Scott Morrison na kabali sa saindang i-upgrade ang 4 na Northern military bases asin para mapalawig ang war games tinda sa Good kan Amerika. Ano sabi ng anunsyo kasunod kang pakikipagdingkilan kan Australia sa China. Magirunduman bakulang Pilipinas ang kadingkilan kan China kundi pati ang Australia. Ninulit ay guamang ginigibo ang China ng pag-abuso duman sa Australia kung kaya ipapaling kan Australia na kaya manindang tultugon ng China kaya mapakusugman sila kan sindang Forsa Armada. Pinagalat na kanintirong kinaban ang gigibo na pinakainot na speech ni Presidente Joe Biden sa American Congress. Ngunya na aldaw alas 8 nin aga, oras sa Pilipinas. Maski pa nagluluwas na garo ining State of the Nation address o State of the Union speech, nagsayuma ang kampo ni Biden na apunin ni bilang State of the Union. Pinaglalooman na ilalatag kan Democratic President ang mga priority kan sa iyang administrasyon para sa ikakaray kan Estados Unidos. Digdi tataramo ni Biden ang sayang paninindugan sa nangyayari sa West Philippine Sea na garong pinag-aapikan China ang Pilipinas.
Nakatalaan man o sinasabing gigibuan maning wax figure ang sikat na Madam Tussauds si US Vice President Kamala Harris. Ipinagpartinikan na Madam New York ang presenting tinatapos na clay head o dalipay na payo kang Vice President kan Amerika na magayon ang pagkagibo asin ko kumplito na sa dagan, piad, pati na bitis para maging garong tunay ni si Kamala Harris ang gigibo na dalipay na i-display duman sa Amerika. Kung sa indong natatandaan ang paghugpa kan tao sa kinaban ay sa planetang o sa bulan kang 1969, ang saros sa astronaut kay ito ang binawian na ng buhay siya si Michael Collin. Si Michael Collin kasubago oras sa Amerika ang binawian ng buhay sa edad na 90. Kay ribanan sa iyang pamilya sa loob kan sa inyong harong ninulima sa pagkibaglaban kay ni sa hilang na cancer. Si Michael Collin, iyo ang nagpawalat duman sa Apollo 11 na spacecraft na nagpataw-pataw lang sa kalangitan mantang ang naghugpa sa kadagaan kang bulan, iyon sinda Neil Armstrong si Buzz Aldrin. Siya ang nagtitinir lang doon para halaton ang pagsakat sa inda kan duwang astronaut. Si nabubuhay na lang niya sa mga astronaut kan Apollo 11, iyo si Buzz Aldrin sa edad na 91 anyos na naging miyembro kanasabi ng misyon. Iyan ang bareta sa lado international alagad sa bareta ama sa Kantong Putikon. Maabot ang daw matutunaw asin malilingawan ang kontrobersyal ngunya na community pantry. Iyon ni ang prediksyon kan Kantong Putikon. Sa pag-aadal kang grupong mga parkapi sa indang nailing na ang community pantry pang madalian. Magayon lang pagilingon ngunyan alagad ini madali nang matunaw ninulima sa pagburtuaan kan mga buaya. Ang buaya pinag-sampul subot ang 5 kababayan duman sa Manila na kung minaagi sa community pantry hakot na huna mo wholesale abong mantada kung kaya inaapod na buaya. Digdi subot sa syudad ng Naga Iguanama subot ning nagbubuaya na kapag nag-aagi sa community pantry hinaharakot na kung kaya mararaya na mga sponsors na magkaagning community pantry kung iguana ni mga buayang nagpaparalibot-libot may darang bako lang pating plastic bag kundi sako o bagaman kahon. Yan ang mga preskong bareta sa Bangon Bareta Alas 7 na kaibanan sa lado lokal sinda Ernie Marfil Hill de la Cruz, si Carlo Baldosa. Ini ang sa indong para barita, Berta de los Martires. Bangon Bareta Alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na barata kanal daw. Ihahatod sa indo kan 97.5 Bangon OK FM. Bangon